Jerry insulta, me dice, pobre perra Esmeralda, sadomasoquista. Dice, saluda a mi esposo Ronnie que no te soporta y está al lado mío. Pobre perro, hedionda. Dice, se le ha de parar ya. Dice, aviéntame un taco de sal, soy pobre. Ay, pobre perra. Dicen, salúdame, hermana, mi salud mental depende de ti. ¿Qué? Pobre perra. A mí no me andes amenazando. Te amo por ti, empeñé mi casa para verte en Nuevo Laredo. ¿Qué? Pobre perra.